Үтүө күнүнэн күндү Илин сурунаал иһинэн көрдөрөр-иһитиннэрэр ханаал көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ бүгүн биһиги уус-уран литературабыт 125 сыла туолбут үбүлүөйүн чэрчитинэн хобуманна биһиги литературабытын төрүттээччилэрбитин кэпсэтэ олоробут. Ол олортон билигин дьэ билигин биһиги бу манна ыҥыран олоробут. Биһиги литературабыт бүгүҥҥү литературабыт биир бастыҥ поэта, журналист, биллиилээх общественный деятель, Чолбон сурунаал бас эрэдээктэрэ Гаврил Гаврильевич Андросов. Биһиги инники кэпсэттибит Өксөкүлээх Өлөксөйү, Алампа Хоппуруонабы, Ньукулай Неустроевы уоннаттан биир дьэ төрүттээччибитинэн Платон Алексеевич Ойуунускайга тиийэн кэллибит. Платон Алексеевич Слепцов Ойуунускай 1993 сыллаахха төрөөбүтэ, сэтинньи 11 күнүгэр. Оннуттан биһиги сахалар саха норуотугар диэххэ ол литератураҕа эрэ буолбакка улахан дьиҥнээх революционнай санаалары, хамсаныылары киллэрбит киһи буолар. Ол тэҥэ бүгүн биһи киэҥ-куоҥ далааһыннаах үлэлэриттэн биир эрэ өрүтүн литературанай нэһилиэстибэтин кэпсэтиэхпит. Платон Алексеевич биһиги сахабыт литературатыгар сүрдээх буурҕа, һэллиэ курдук өрө холоруктанан киирэн эмиэ олох элбэх уларытыылары, революционнай санаалары киллэрбит киһи буолар. Дьэ уонна тоҕо Платон Алексеевиһы саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччитэ диэн ааттыылларый? Эн ону миэхэ быһааран биэр эрэ. Миэхэ буотах көрөөччүлэргэ. Биир өттүнэн бу Саха сиригэр аан бастаан сэбиэскэй былааһы олохтообут государственный деятель Платон Алексеевич Ойуунускай 1918 сыллаахха бэс ыйыгар Рыдзинскай этэрээтин кытта кини Центросибирь боломуочунайын быһыытынан кэлэн сэбиэскэй былааһы аан бастаан Саха сиригэр олохтуур. Онтон аны 1922 сыллаахха Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республиката тэриллэригэр кини сүрүн идеолог быһыытынан уонна биир сүрүн туруорсааччы быһыытынан бэйэтин үөлээннээхтэрин Максим Аммосовтыын, Исидор Бараховтыын, Георгий Ефимовтыын бу Омскайынан, Москванан туруорсаннар бу Дьокуускай куоракка ол тэрээһиннэрин ыытаннар бу саха государственноһын олохтоон уонна кини экономическая автономия диэн буолата бу саха сирин бэйэтин баайын бэйэтэ бас билэн эргитэн айаҕын ииттэн барыстанан олоруохтаах диэн өйдөбүлү киллэрбит биир өттүнэн бу государственностьпын төрүттээбит аҕата буолар политическай государственный деятель уонна кини ол өйүн-санаатын суруйааччы быһыытынан айар үлэтигэр эмиэ киллэрэн бу саха оччотооҕу литературатыгар бу сэбиэскэй былаас өйдөбүлүн киллэрэн үс жанрга үһүөннэригэр поэзияҕа, прозаҕа, драмаҕа барытыгар бу сэбиэскэй кэмнээҕи тыыны киллэрэн өскөтүн бу нуучча литературатыгар Максим Горькай сэбиэскэй литератураны төрүттээбит эбит буоллаҕына бу саха литературатыгар Платон Алексеевич Ойуунускай өрүөлүн кириэһинэн, сүрэх кэпсээнинэн, чэбэриттэн тахсыы драматынан бу уонна ону барытын ситимнээн холбуур уонна бэйэтин улахан маастар уонна бэйэтэ этэринии гений таһымыгар таһаарар кыһыл ойуун олоҥхо тойугунан бу чахчы саха литературатыгар Өксөкүлээх Алампа Нестроев курдук чаҕылхай дьон кэнниттэн олох туспа ураты эйгэни үөскэппитинэн уонна ол кини эйгэтиттэн кини сиэҕиттэн саха бастакы народнай суруйааччылара Эллэй, Амма Аччыгыйа, Күннүк Уурастыырап, Суоруна Моллоон курдук эмиэ бөдөҥ маастардар үөскээн тахсыылара барыта. тирэнэн холбоһон бу Платон Алексеевич Ойуунускайы саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи диэн өйдөбүлгэ тиэрдэр. Онтон мин ити этэбин революционнай ол именно революция диэн буолбатах. Бу санаа диэн холобурга литератураны олох тосту маннык атын эйгэҕэ арыый хайдах эрэ ураты атын эйгэҕэ киллэрбитин ити этэбин. Холобурга кини тэҥ сүһүөхтээх поэзията тэҥ сүһүөхтээх форма өттүнэн киллэрбитэ. Ааха аны буоллаҕына бу Гёте, Фауст курдук ити Софокл курдук Шекспир курдук кини улахан маннык философскай айымньылары киллэриитэ ити барыта саҥа солун буоллаҕа дии бу холобур Кыһыл Ойууна киниэнэ олоҥхо тойук диэн ааттыыр онтукайа поэма да курдук эмиэ драма да курдук ити саҥа жанрдары көрдөөһүн саҥалары киллэрии аны кини саҥа били нуучча тылын сахатытыыга эмиэ күүскэ үлэлээһинэ ити буолар дии саныыбын. Эн санаар холобурга кини хоһооннорун киһи хайдах хайыан сөбүй? Эдэр ыччат билигин кинини ааҕарын наһаа сөбүлүүр уонна били эдэрдии өрө күүрүүлээх буоллаҕа дии. Уонна хайдах эрэ революционнай романтическай лирика диэхпин баҕарабын мин кини хоһооннорун. Бу эдэр киһи көрүүтэ, кини өрө күүрүүтэ барыта хайдах эрэ бу манна баар. Ол иһин бу манна оҕолор игин ааҕыыларын иһиттэххэ киһи инньэ дии саныыр ээ. Оттон мин Ойуунускай курдук киһини саха омук национальный лидера, духовный лидера буолааччы. Ол иһин биир кинини бастаан общественный процесска дьайыытын быһыытынан сыаналыыбын. Онтон ити ис иһигэр киирэн кини ол маастар быһыытынан, суруйааччы быһыытынан уратытын ырытан көрдөххө кини сүрүн оҥоһуута ол ол сүһүөхтээх хоһооно буоллун, романтиката буоллун, ол гынан баран кини сүрүн киллэриитэ диэн бу саха тылын литература, литература тылын уонна публицистика тылын тосту уларыппыт киһинэн буолар. Бу аан бастаан оннук уларытыыны олохсутар саха литературна литератураҕа тылын диэни Өксөкүлээх Өлөксөй олохсуппут буоллаҕына бу саҥалыы кэм тыынын саҥа кэм тэтимин бу биһи билиҥҥи кэммит тэтимин аан бастаан биэрбит киһинэн Платон Алексеевич Ойуунускай буолар. Кини хоһоонун тыла тэтимэ, кини прозатын тыла-өһө, кини публицистикатын тыла-өһө барыта бу билиҥҥи тылбыт, билиҥҥи литература, журналистика, наука тыла, сахалыы тыллара барыта Платон Алексеевич Ойуунускайтан үөскээн тахсыбыттара стилистика өттүнэн. Аны ити кини саха тылын, саха фольклорун билэр эбэт буолан бу саха олоҥхотуттан икки строканы булан таһаарар Дьамаан дьардьамаан бухатыыр арбаҥнаан сарбаҥнаан балыктыыр диэн уонна бу саха поэзиятыгар рифма баар эбит диир. Ону кырдьык түҥ былыргы түрк поэзиятын көрдөххө түрк поэзиятыгар рифма баар. Ол үгэһэти сөҥөн били рудимент курдук сылдьарын кини булан таһааран силлабическай хоһооннорго киллэрэн ити чыҥкыл музыкалаах. Ити кини хоһооннор олох музыка сүһүөҕүнэн киһи биир тылы ылан кэбистэҕинэ уларытар оннооҕор ити кини бассабыык диэн суруйбутун большевик диэтэххэ ол хоһооно тута уларыйа түһэр дьиҥинэн ол курдук кини хоһоон тылы чувствуйдаан музыка курдук киллэрэр. Ол онно өссө кини рифманан бигэргэтэн кэбиспитэ. Ити холобур ийэм дьэбдьэкэй уҥуоҕар буоллун, өрүөл кирииһигэр буоллун, үрдээх үчүгэйдик ити музыка быһыытынан киирэн Ордук ити саха кини поэзията киирэр. Аны өрө күүрүүлээх били туор олох рифмата бу туга бүс-бүтүнүй барыта сөп түбэһэр дии. Ол иһин музыкалаах курдук холобур дирбен дарбан күннэргэ ким өрө күүрбэт бол дирбен дарбен тураммыт диэн ким өрө күүрбэт буолуоҕа итинник киһи көнөр психологиятыгар көҥүлү диирэ көҥүлэ мээнэ көҥүл буолбатах көнөр көҥүл диэн оннук курдук чопчу этэн кэбиһэ уонна кини биир өттүнэн саха ити кинининэҕэ саха поэзиятыгар холобур Өксөкүлээх Алампа саха дьүһүлгэннэрин образтарын бэлиэ тылларын туттубут ойуулуур тылларын туттубут кини бу нуучча уонна европейскай литература образтарын саха менталитетыгар сөп түбэһэр гына оҥорон, уһааран, эргитэн таһааран киллэрэр диye. Ол иһин кини үҥүүтэ, батаһа, кылыһа, былыта, халлаанын уратыта барыта образ быһыытынан киирэн бу саха литературатын, бу аан дойду литературатын образтарын кытта биир ситимҥэ, биир эйгэҕэ киллэрэр. Уонна хайда эрэ туохтаах кинини хоһоонноро театрализациялаах, драматургиялаах, холобурга ити революционнай хоһооннорун инник ааҕыахха сөп, онтон лирическэй хоһооннорун дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым, уже киһи настроениетын бу киһи билигин тугу эрэ этиэхтээҕин Онтон оннук таһаарар Энньууруҥ үрдүгэр диэн бу күнү көрбүтүм диэн образтара наһаа чаҕылхайдар. Дьэ биһиги оттон билигин кини ураты интэриэһинэй айымньытын поэзиятыгар холобурун гражданскай сэрии туһунан ти харачааһа өрүөл кэриһэ олох саа тыаһын курдук ти хаа хомуогун тыаһа халыгырыырын курдук адаардаах аммаҕа диэн оннук барыта туохтаах музыкалаах уонна драматургиялаах Ол иһин ыччат ааҕарын наһаа Онтон поэзията сайдан-хайдан били олоҕу билэн сүм муударай буолан истэҕин аайы эгэлэнэн дэгэттэнэн иһэр диэн. Ол иһин ити сахалыы үҥкүүлэр диэн хотя эрэ дэгэттээх эгэлээх баайа хоһооно. Биир өттүнэн саха үҥкүүлэрин ойуулаабыт курдук гынан баран бу саха улахан уларыйыылар биһи менталитеппытыгар уларытыыны киллэрэн төрүт тыыммыт сүтэн эрэр диэн эмиэ этэр курдуктар. Аны киниэнэ ити сорох холобурга биһи Неустроев кэннин возраһа биллибэт кырдьаҕас оҕонньор курдук диэбит киниэнэ буола барыта көстө сылдьар. Ити эдэр мэник эрдэҕинэ холобурга Таатта оҕото дьаралыктыйа былатыан диэнэ Таатта мэниктээһин, эдэр саас били туга, көрө-күлүүтэ, таптала. Онтон орто сааһыгар кэлиитигэр ситиитигэр таптала сүөкүччэ доҕорбор Буоттаах бакаалы. Бу уоттаах бакаалы. Онтон дьэ ити бүтүүтүн саҕана ити ийэм дьэпсиэкэй уҥуоҕар, тугар итинник барыта хайда эрэ киниэнэ биллэр буозараһа. Уонна мин санаабар кини төрүөтэ оҕолох хоруйбат быһыылаах. Холобур ити харакам муоракам дьалкырайын диэнэ ити кэргэнэ Сүөкүччэ баран антах баран иһэн өлүүтэ Мимозаҕа мимоза ааһа онтон ити революционнай хоһоонноро революция диэн ынырык буолла өрө күүрэн олорор кини дьону өрө көтөҕүөхтээх саха норуотун көтөҕүөхтээх хараҕын арыйыахтаах ол иһин итинник дрибеннээх онтон аны уоттаах очуоһугар ол наһаа балысхан сайдыы хайтах дьайыы биллибэт чэн кыраҕайан барыыта ол түүн айанныыр уот боробуоһунан көрдөрүүтэ эмиэ киһи билиҥҥи үйэ модьоҕотуттан көрдөххө киһи этин сааһа тардар тыллардаах Дьэ билигин бу драматургиятыгар биһиги кыһыл ойуунтан мин холобурга учууталбыт Баһылай Никитич Быдьаханов куруук буккуллар эбит. Оны этэр этэ бу сүүһүнэн сылларга ким даҕаны кыайан арыйбатах этиитэ диэн ураты этиитэ диэн кини толкуйдуу сатыыр этэ эмиэ бу тугу эппит буоллаҕай диэн онтукайа буоллаҕына ити кыһыл ойуун бүтүүтүгэр эрэнэбин итэҕэйэбин икки атахтаах эрэйэ буруйа өлөрүн өлөртөн өлбөт өйүн өйүнэн өлбөт бэйэтин диэн ураты дьикти этии ону хайдах эрэ бу ардыгар сорохтор этэллэр тугу эрэ буккуллар курдук иһин дииллэр ол гынан баран Платон Алексеевич бу 18 сыллаахтан 36 сыллаах этэ дуу тахсыар диэри саамай үлэлээбит айымньым диэн бэйэтэ этэр чочуйбут да чочуйбут айымньыта буолар. Дьэ итиннэ туох диэн санаалааххын бу туох эрэ диэстээх кырдьык этииний? Мин Кыһыл ойууну Ойуунускай гений буоларын чаҕылхай туоһута диэн сыаналыыбын. Ол иһин биһи учууталбыт Баһылай Никитич эн эппитин курдук өрүү төбөтүн сынньар риторическай ыйытыы боҕотун туруорар уонна дьон дьону кытта барытын кытта бу Кыһыл ойуун туһунан кэпсэппит, мөккүспүт буолан өрүү Авсентий Егорович Мординовтыын Тааттаҕа Ойуунускай сүүс сыллаах ыһыаҕар тахха сылдьан кэпсэппитин наар өрүөхтааччы дии. Хасыарда сирэйдэрин һуунан таһырдьа тураннар Авсентий Егорович ити Ойуунускай кыһыл ойуунунан тугу эппитэ буолуо диэбитэ биирдэстэрэ ии баҕайы бэйэтэ да билбэтини диэбитин курдук ол курдук уустук буоллаҕа дии мындыр бөлүһүөк киһи киһи өтөрүнэн билбэппит диэн этэн кэбистэҕэ дии. Онуттан хас эмэ дэгэттээх хаттыгастаах буолан биир өттүнэн ырытар дьоннор ким бэйэтэ тугу ханыырынан, төһө таһымнааҕынан онон ылынан ырыта сатаан кэлбиттэрэ историографиятыттан көрдөххө. Уонна бу кыһыл ойууну сыаналыы сыаналааһын ырытыы кини олох суруллан бурулуу сылдьыаҕыттан хаҕаламмыт эбит. Ол курдук өссө 1921 сыллаахха бу автономия да кэлэ илигинэ норуот үөрэҕириитин Губревком иһинэн норуот үөрэҕириитин салаатын сэбиэдиссэйэ Георгий Семенович Ефимов бу Ойуунускайдыын Томскайга бииргэ үөрэммит, автономия бииргэ тэрийсибит, онтон кэлин бу үрүҥнэргэ тиийэн правительство салайааччыта буолбут эмиграциялаабыт киһи аны Саха сирин кыраайын үөрэтэр подотдел диэн баар эбит. Ол үөрэх халаатын иһинэн ол сэбиэдиссэйэ Константин Васильевич Ксенофонтов эмиэ эмиграцияҕа барбыт Ксенофонтовтартан биирдэстэрэ учуонай буолбут диир киһилэрэ буоланнар ырыппыттар эбит. Боротокуоллааннар игин. Онно ол ол ырытар хаҕанааҕы айымньыны ырытар версиялара буоллаҕына кыыһар ойуун диэн эбит. Аата. Ол иһин Ефимов, Леонтьев, Леонтьев эмиэ сылдьыспыт быһылаата. Буоллахпына, ну, кэмигэр бу ааптар өссө чочуйа сылдьар кэмигэр бу айымньы туһунан санааларын үллэстэн оччотооҕу периодикаҕа суруйбуттарынан эмиэ уратылаах. Ону холобур улахан айымньыны кэмигэр уонна ааптар баарыгар ырытыы мин санаабар ураты өрүттээх уонна кэлин историческай сыаннаһа ордук улахан. Онон бу ырытыыларга өссө төннөн саҥаттан көрөр, сыаналыыр биир болҕомтоҕо уурар наада дии саныыбын билигин холобур Оттон онно бэйэтэ болҕомто били ууруллубакка тураллар. эппитэ бар дии дөлбү хаба түспүттэригэр эһиги эһиэхэ ким эппитэй кыһыл ойуун революционер диэн диэн өһүргэммитэ баар дии. Баар дии. Онтукайа кырдьык Ити революционер обраһа буолбатах буола ити оннук үйэ буол. обраһа. Үйэ обраһа, кэм обраһа. Уонна кини саамай олох имэҥэ илбиһэ киирэн олорон Томскайга били ссылкаҕа олорон хайаабыт Кини төргө ол хуруйааччы быһыытын маастар таһымыгар тахсыыта ити кыһыл ойуунуттан саҕаланар. Онно дьэ кини тыл дэгэтин өйдүү ол били эдэригэр бастакы хуруйууларыгар били эмискэ киирэн кэлэр, ону били үөйбэтэҕин, ахтыбатаҕын үчүгэйдик түгэҕэр тиийэ санаабакка олох кэм ирдэбилинэн күүрээн тугар олоҕуран суруйталаан кэбиһэр буолаат дирбиэн тарбаан күннэрин игин онтон дьэ кэлин тыл дэгэтин өйдүүр буолбута буолбут эти кыһыл ойуумун суруйа олороммун өйдөөбүтүм диэн этиитэ уонна ол хайдахтаах ол этэргэ дылы суруйааччы быһыытынан ученическай периодун ааран атаҕар туруута хайдахтаах таһым таһымҥа үрдүккэ таххыбыта ити кыһыл ойуунугар көстөр дии. Ол иһин холобур ити онтон ол хаҕана хоруйбут син биир буолбат хоһоонугар кини хас биирдии тылын барытын билэр, өйдүүр буолбута көстөр ээ. Иннэ мэник тыл суох дии. Барыта олох чыҥкыл хөп дии. Ону кыһыл ойуунун уһуруйарыгар этэр батта тыл имэҥэ диэн саамай Тыл күүстээх имэҥэ буолар. илбиһэ диэн өйдөбүл билбитэ аны ити образтары толкуйдуу образ быһыытынан толкуйдуур анаарар буолбута эмиэ ити кыһыл ойуунугар кини үчүгэй бааты көрдөрөр дии. Тыл туора курдук кылбачыйан көстө-көстө сүтэн хаалар дии. Кырдьык оннук буолар батта Кыһыл поэзия. ойуун аны саһыл ойууннаах. Саһылын эмиэ кыһыл буолар дьиҥинэн. Саһыл диэн кыһыл оттенога буоллаҕа дии. Ол гынан баран саһыл бэйэтин майгытынан киитэрэй, бэйэтин кэтэх өйдөөх диэн өйдөбүлүн эмиэ барытын түмэн көрдөрөн ити холобур наһаа үчүгэйдик онньотон таһаарар, эргитэн таһаарар дии. Ынырык. Ити саһыл ойууна уопсайынан наһаа күүстээх туох. Онно буотта кини оччолорго ойуттары итилигэр дьүүллүү дьүһүннүү ыртахтарына сүрдээх улахан икки ойууннар тустарынан ойуун диэн ааттаах айымньылары хуруйан таһаарбыта эмиэ хайдах эрэ героизм курдук буолуон сөп. Онон ол кини айымньытын холобур оччотооҕу улахан тылмаастардара Горькай тута өйдүүр дии. Төһө да построчнай тылбааһынан аахтар. Уонна бу өссө аатын да үчүгүйдүк билбэккэ сылдьан бу маннык айымньыны суруйбут киһи чахчы улахан маастар буоларын уонна бу маннык айымньыны айар литература кэскиллээҕин көрдөрөр диэн Сибиир суруйааччыларыныгар сийиэһигэр анаан ыыппыт эҕэрдэтигэр этэн турар дии. Онон бу холобур кини таһымнаах дьоннор өйдүүр ылынар айымньыларын суруйдаҕай. Мин итиннэ бу Кыһыл Ойуун судургу дьоҥҥо хайдах дьайарын биири кэпсээн ааһыахпын баҕардым. Бу хайдах эрэ айым маннык улахан ключевой айымньылар туох эрэ бэйэлэрэ аһар күлүүстээх уонна сабар күлүүстээх туох эрэ күүстээх буолаллар буолла. Ойуун түүлүн да ылан көр ити Алампан ыллыым ээ ыллыым ээ диэн хоһоонун да ылан көр туох эрэ маннык күлүүстээхтэр курдук. Бу айымньы күлүүстээх курдук эбит. Ону кинини маннык наһаа иҥэн тоҥон иһигэр киирэн аахпыт туох оҥостубут дьоннорго кини наһаа күүскэ киирэр быһыылаах. Ол курдук мин эдэр сылдьаммын туохха театрга үлэлии сылдьаммын Лазарь Сергучев диэн Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын кытары бииргэ сылдьыбытым ээ гастролга сылдьар этим. Ону Лааһар Сергучев оҕонньор оччолорго иһин хаастаата этэр буоллаҕына Саха театрыттан уурайан сылдьар этэ уонна күн аайы Кыһыл Ойуун тугун монологун ааҕар этэ. Ону дүҥүрүн илдьэ сылдьар этэ, таҥаһын илдьэ сылдьар этэ. Ол театрга кини Кыһыл Ойуун главнай оруолун оонньообут эбит. Уонна күн аайы тахха-тахха ол Кыһыл Ойуунун оонньуур уонна просто олох тугугар иһигэр киирэн илбиһирэн туран. Мин өйдүүбүн этэ оҕону сыллаҕаларыгар оҕо эрдэхпинэ Ньурба театра гастроллуу кэллэ Кыһыл Ойууннаах. Ону дьаҕастар Лааҕыр Эргичөккө тиийбэттик оонньуур буолуохтаах. Онно көрөн баран тиийбэттэр эбит диэн онон тэҥнииллэр этэ. Онон буолла оҕонньор олох кырдьыктыы Лааҕыр Эргичөктөн кимин да билбэккэ только аата киирэн хаалбыт. Онтон кырдьыктыы курдук этэ олох. Аха уонна олох онно обраһар киирэр. Онтон мин биирдэ киниттэн дьэ ыйыттым сылдьан-сылдьан бараммын эн бу тоҕо тура-тура наар кыһыл ойун тугун ааҕаҕыный уонна атын репертуарын суохту диэппин Мин үйэм тухары биир оруоллаахпын диэбитэ. Кыһыл ойуун. Онно мин иһигэр киирэн хааллым уонна бу кини тылын-өһүн илбиһиттэн кыайан тахсыбаппын диэн эппитэ сөп. Уонна ханнык даҕаны оруолга кыайан ол тыллары ити маннык ис иһигэр киириини кыайан булбаппын, чувствоны булбаппын диэн эппитэ. Онтон эппитим уонна бэйэтэ эппитэ. Мин Саамай дьиҥнээхтии оонньуохпун баҕарар оруолум арай оччолорго Улуу Кудаҥсаны хайыы иликтэр буолуо, Улуу Кудаҥсаны оонньуом этэ диэбитэ. Ону мин олох харахпар көрдүм ээ. Кырдьык Лааһар Сергучев арай Улуу Кудаҥсаны оонньообута буолуо хайдахтаах курдук үчүгэй образ тахсыа этэй дии санаабытым. Чэ ити курдук хайаатым, онтон дьэ сыыйа-баайа биһиги Платон Алексеевич тугар киирэр буоллахпыт диэн прозатыгар киирэбит. Кини прозата үрдээ дьикти. Бу холобурга уонна саамай мин санаабар аан дойдуга биһиги сахабыт суруйааччылартан киэҥник тылбаастаммыт, элбэх тылга тылбаастаммыт, дойдуларга бэчээттэммит уонна аан дойду дьоно бүтүннүү сэргээбит улуу айымньылара бу Улуу Кудаҥса, Дорогуунап Ньукулай уонна өр сылларга бобуллан сыппыт Кээрэкээн кэпсээнэ Александр Македонскай. Александр Македонскай оннуттан бу кинилэр хайдах эрэ философский, романтическая лирика диэн мин жанрга кинилэри хайдах эрэ киллэр кырдьык киллэриэхпин баҕарабын. Бу айымньылар тустарынан кыратык кэпсиирим буоллар, тоҕо диэтэххэ, чэ мин Улуу Кудаҥсаны былырыын дьоннорго иһин билиһиннэрэ сатаабытым бэйэм кыахпынан. Ону дьээн билигин кыратык бу айымньылартан билиһиннэрэр. Онно Дорогудам Ньукулай татаарды тахсыбыта дии. Онтон кыратык кэпсээрэ тахсыбыта айымньылар. Оттон Ойуунускай бөдөҥ прозатыгар киириэҕин мин кини кылгас кэпсээннэрин кыратык тохтоон ааҕабын. Ол курдук ити өйдөөх оҕо, оҕо омуннаах оҕо кэпсээннэрэ бу саха юмора, сатирата, эгэтэ. Онно ол быыһыгар бүлүктээнэ сүрдээх үчүгэйдик киирэ сылдьаллар. Онуттан били гений хайтаҕа да хоруйдаҕына генийэ көстүөхтээх. Ону ити айымньыларга барытыгар ырылхайдык ол көстө сылдьар. Оннооҕор ити үгэспинэн буоллаҕа гына диэн кылгас билигин анекдот курдук буоллаҕа кэпсээн буолаа. Ол гынан баран эмиэ саха майгытын биэрэр, итэҕэл итэҕэл өйдөбүлүн биэрэр эмиэ биир уратылаах баҕайы кылгас кэпсээн. Онтон бу кини бөдөҥ прозатыгар киирдэххэ оттон мин Ойуунускайы хаста да төхтөрүйэн аахпытым. Онуттан буоллаҕа дии прозатын көрдөхпүнэ студенныы сылдьан ааҕабын, онтон буоллаҕына бу үлэһит буолан бараммын аан дойду литературатын балачча күүскэ ааҕа Гарсия Маркеһы булан кинини үлүһүйэн туран аахтым. Ону арай Гарсия Маркеһы Нобель премиятын лауреата буоллаҕа дии. Онно магический реализм диэн бүтүн Латинскай Американы барытын литературатын арыйбыт хайысханы үөскэппит киһи. Арай магический реализм диэним Ойуунускай прозатыгар ити Улуу Кудаҥсаҕа буоллун, Кээрэкээҥҥэ буоллун, Александр Македонскайга буоллун, барыта сүрэх кэпсээҥҥэ буоллун, барытыгар сылдьаллар эбит. Ону тоҕо хайдах оннук бу саха суруйааччыта уонна Латинскай Америка суруйааччыта биир ньыманан, биир көрүүлээхтик образтарын көрүүлэрэ биирий диэн дьиктиргии санаатым. Онуттан толкуйдаан, толкуйдаан, толкуйдаан баран көрбүтүм, санаабытым арай бу Латинскай Америка төһө даҕаны католичествоны ылыммытын иһин төрүт олохтоох омуктар индеецтэр языческай итэҕэллэрэ, үгэстэрэ наһаа күүстээх. Уонна сахалар бile христианствоны кытта бэйэбит үгэспитин, сиэрбитин-туоммутун илдьэ сылдьыбыппыт курдук илдьэ сылдьаллар эбит. Ол, ол биир буолан ити магический реализм онтон үөскээн тахсыбыт эбит. Ону бу Ойуунускайга эмиэ христианствоны ылыммыт, православиены ылыммыт саха омук менталитетыгар бу төрүт үгэспитин, төрүт итэҕэлбитин, тенгрианство өйдөбүллэрин холбообут буолан ити магический реализм үөскүөн бүө сыл иннинэ биһи киһибит, биһи оруйааччыбыт Ойуунускай магический реализм ньыматынан ити сүрдээх дьоһуннаахай прозатын суруйан ити холобур Соломон Муударай буоллун, Александр Македонскай, Улуу Кудаҥса, Дойду оҕото Дорогуунап Ньукулай, Кээрэкээн барыта ити онтон магический реализм төрдө буолбут айымньылар үөскээн тахсыбыттар эбит. Уонна аны биир өттүнэн көрдөххө бу айымньылар бары притча курдук айымньылар. Онуттан ити бу түүр тыллаах суруйааччыларга аан дойдуга аатырбыт Чингиз Айтматов прозата эмиэ притча дии. Онтон бу саха прозатын кэлиҥҥи бөдөҥ маастара Николай Лугинов сэһэннэрэ эмиэ притчалар суора, сэргэтэ, улуу хууннара, кустуга. Ону көрдөххө Ойуунускай эмиэ притча. Онон көрдөххө бу хайта эрэ уонна мин өссө кинилэргэ ким Алтай суруйааччы Дебашка Инчин диэн бу 2010 сылларга бүт народнай суруйааччы литературнай институту бүтэрбит улахан прозаиктаахтар эбит. Кини буоллаҕына кэмигэр хойутаан хаалбыт. Аҕыс сыллар бүтүүлэригэр ситэн хоппут эбит. Ону арыы хаҕалынтыгар тахсыбыта уоллар эмиэ биир Айтматов курдук аатырыахтаах киһи эбит. Ону ол тоҕуһун сылларга хаамай муҥутаан суруйар кэмигэр ким да ол национальнай литератураларга өссө би алтайдар биһигинээр аҕайахтар була болҕомто уурбат буолан бэйэтэ бэйэтигэр суруйар эбит бэйэтин бэйэтин построчный тылбаас оҥорбутун кыыһа чочуйан биэрэр эбит. Инньэ гынан нууччалыы тыллаах киһи ылан ааҕарыгар сүрдээх үчүгэй табыллыбыт тылбаастардаах. Ону көрдөхпүнэ кинини эмиэ притчевай проза. Ону мин бу притча прозата түүрк прозатын уратыта диэн санаатым уонна бу холобур Ойуунускай, Айтматов, Каинчин уонна Лугинов холобур ону үсүрдээх үчүгэйдик көрдөрбүттэр эбит диэн сыаналыыбыт. Онуттан билигин ол үгэс салҕанар дуо диэн көрдөххө ити холобур татар прозатыгар итимиэ сүрдээх көстөр. Холобур ити биһи доҕордоһор суруйааччыбыт Аркаил Зайдулла прозата буол историческай прозата буоллун, ити эдэр прозаик Рустем Галиуллин прозата буоллун, ити эмиэ притча ньымата сүрдээх үчүгдүк көстө сылдьар. Онон мин түүр прозатын уратыта диибин уонна Ойуунускай ону таба тайанан бу чахчы аан дойду таһымнаах улахан прозаны хоруйталаан бүттиэн уопсай биир хайысхаҕа линияҕа киллэрэн эттэхпинэ инник онтон ити айымньыларынан биирдиилээн этэр буоллахха. Дойду оҕото Дорогунов Ньукулай бу сахаларга эмиэ тархаммыт үһүйээни уус-уран литератураҕа киллэрэн, чочуйан таһааран эмиэ бу саха өйдөбүллэрин ол быыһыгар эр киһи тылга туруутун уонна улахан таптал бу киһи дьылҕатыгар дьайыытын романтическайдык көрдөрөр. Айылҕа сокуонун. Айылҕа уонна бу дьигинэн өрөбүлүүссүйэ иннинээҕи хаха эр киһитин эталона буолла Дорогунов Ньукулай сытыы-хотуу барбыт кэлбит арыгылаабыт хаартылаабыт гынан баран өрүү үптээх хаччылаах үтүөлэри кытта сылдьар бастыҥ дьахтары кытта таптыыр киһи буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу маннык образ бу биһи муҥур буоларын көрдөрөөр ити киһи кинини дэҥҥэ түбэһиннэрэн өлөрөн кэбиһэр дии. Ким татар суруйааччыта кини тылбаастаабыта батта Дорогунов Николай Альбина Андриановна тылбааһынан Борисова Ити уонна биир өттүнэн Ойуунускай прозата түрк прозата канонугар олорорун ди түрк тыллаах суруйааччылар таптаан тураннар олох былдьаһа былдьаһа кэлин тылбаастаатылар диити. Ити холобур Алтынай Тимирова кыргызтыы кыргызтар холобур уустук олохтоох кэмнэри бэйэтэ хаччы булан үбүлүү-үбүлүү тылбаастаан таһаарбыта. Азербайджаннар эмиэ сүрдээх үчүгэйдик кыһыл ойуунугар тиийэ тылбаастааннар ол прозатыгар тирэҕирэн эмиэ кинигэ оҥорон таһаарбыттара. Ол Азербайджантан тирэҕирэн туурактыы эмиэ тылбаасынан таҕыста. Аны бу татаар суруйааччылара эмиэ Ркаил Зайдулла бэрэссэдээтэллэрэ бэйэтэ сэргээн дойду оҕото Дорогунов Ньукулайы холобур сүрдээх үчүгэйдик ырытан ылынан ол түгэҕэр тиийэ балачча тиийбит этэ дии ырытыытыгар ылыныытыгар ол курдук сөбүлээн ылыналлар эти түүннэри күннэри зонну зонну ырытыһа ырытыһа дьүүллэһэ уонна бу саха худуоһунньуга эрэ Ойуунускай образтарын ситэрэр кыахтаах диэн ити Иннокентий Корякин иллюстрациятын ылан туттубута эҥинэ. Отто бу Ойуунускай айымньыларын аан дойдуга таһаарыыга мин биир саамай улахан оруоллаах киһинэн оттон Альбина Андриановна Борисова Слепцованы ааттыахпын баҕарабын. Кини тылбаастаан ити айымньылары үрдээх таһымнаахтык. Кини тылбааһыгар тирэҕирэн ити түүр тыллаахтар аны французтуу английскайдыы эмиэ тылбаасынан турар диинне тирэҕэр. Ити университеттар тылбаастааннар оннооҕол бэрдиэтэр олоҥхотун французтуу, английскайдыы тылбаастааннар оннуттан биллэн турар иннэ Семен Петрович Данилов өҥөтө бу Дьулуруйа Боотуру тылбаастатан Державын курдук Державын курдук улахан исписэлииһи булан тылбаастаппыта. Ити наһаа улахан саха норуотугар оруоллаах диэхпин сөп. Ити Арсентий Мординов үрдээх үчүгдүк этэн турар. Эн ханна да бар айанна ситис наукаҕа да, литератураҕа да туох баар өрүккэ барытыгар син биир олоҥхоҕо тиийэ туруоҕун диэбит этиитэ баар дии. Ол курдук эн биһи эмиэ олоҥхоҕо тиийэн кэлэбит. Сыыйа баайа. Ити кэпсээннэргэр тугу ситэриэххин сөбүй? Кэпсээннэри мин ордук чугастык ылыммыт уонна илдьиритэн илдьириппит кэпсээним диэн Кээрэкээнин ааттыахпын сөп. Онуттан мин Кээрэкээни биирэтинэн историческай личность быһыытынан эмиэ балайда үөрэтэн көрбүтүм. Аны бары Кээрэкээн сыдьааннара диити Өксөкүлээҕин, Алампан, Ойуунускайын, Оннук Суоруна Моллоонун. Кээрэкээн прямой туохтара, потомоктара. Ити 17 үйэтээҕи дьалхааннаах событиелар кэмнэригэр Таатта былыргы элитата көһөн хаалбытын кэннэ Кээрикээн удьуордара кэлэннэр бас-көс буоланнар Таатта тыынын сөргүппүт тэхтэрэ дии. Аны ити ким холобура мин абаҕам Егор Дмитриевич Сүрдээчи үһүйээни булан киллэрэр дии. Бүрэн баай диэн баай үөһэ үрдүк айыылары улуу суоруну сиргэ түһэрэн ыһыаҕар ыҥыран бытыгар ол үс түүннээх күн тоҕус ойууну тоҕус удаҕаны тоҕус ичээни кыырдарбытыттан түмүгэр ол үһүс түүнүгэр кэлэн эргийэн ыһыахха ыалдьыттаан ааһаллар уонна ол бу Мүрэн баай удьуордарыгар оҕо кутун бэлэхтииллэр ол оҕо үс үйэнэн төрөөтөҕүнэ бу төһө да кыратын иһин улахан күлүктээх киһи төрөөн саха омугун быһыаҕа бырыаҕа диэн түстүүллэр. Уонна ол ол киһини оҕонньоттор Ойуунускай диэн ааттыыллар этэ диэн ол сэһэргээччи түмүктээбитин үһүйээнин суруйан хаалларбыт. Эн кээрэкээни кэпсиэнинэн этиэхпин баҕарабын. Оттон бу көрөөччүлэрбит уонна ааҕааччыларга бу кээрэкээн Сардаана Платоновна Платон Алексеевич Ойуунускай кыыһа этэр этэ. Платон Алексеевич ситэрбэтэх кэпсээн этэ диэн этэр этэ. Аха, ситэтэ чочуллубатах кэпсээн этэ диэн. Ол иһин буоллаҕына бэйэтэ бэчээттэппэтэҕэ диэн этэр этэ. Онтукайа мин кэнники ааҕан көрбөр кырдьык хайда эрэ кэннин диэки били успейдаабатах кыайан ситиспэккэ хааллаҕа дии. Ынырык элбэх үлэни оҥордоҕо дии. Ону чэ кээрэкээҥҥин сырдат. Мин кээрэкээн иннигэр ити саҕалынтыгар 17 сүөтээҕи саха сирэ нуучча государствотын холбоһуутун түгэннэрэ ахтыллан ааһаллар дии. Онно холобур бу мумахтыган ханна тиийдэ Нөмүгү Хаҥалас хараҕын уота өстө ол гынан баран мин бу утарсар санаабын ыһыктыбаккабын бу өрүс уҥуор бараммын көҥүл тыыннаах сахалар төрүттүөм диэн кэп туунан баран айанныыр дии. Ону ити ырытан көрдөххө холобур ити биир өттүнэн уһанты сүөтээҕи ол дьэллик бастаанньатын 1603 сыллаах бастаанньалара ахтыллар курдуктар. Аны иккис өттүнэн буоллаҕына ити Нөмүгү Хаҥалас диэҥҥэ бэттэх Ойуунскай кэмнээҕи историяҕа аҕаллахха Ксенофонтов хамсааһына эмиэ ахтыллар курдук Мымах Тыгын диэҥҥэ бу Максим Аммосовтааҕы ссылкаҕа ыыппыт обкомтан туоратаннар Москваҕа ыҥыран ссылкаҕа ыытыы буоллаҕа дии биирэтинэн политическая ссылка курдук. Оннук ыыппыттарын үрдүнэн мин бу иһин биир урукку позиция кинилэри өйөөбүт позициябар хааллым диэн этэр. Уонна бу өрүһү туораатым диэн кини государственнай политическай деятельноһыттан тохтоон айар үлэҕэ уонна наукаҕа барбытын этэр диибин бу өрүһү туорааһынын. Уонна ол күүстээх санаатын ол наукаҕа уонна айар үлэҕэ илдьэ кэлэн тохтобул алааска тохтоон олохтоох биистэри кытта утарсалларын үрдүнэн кинилэри кытта туруулаһан туран бэйэтин позициятын хаалларыыта ити оччотооҕу литератураҕа барбыт мөккүөрдэр дэгэттэр эҥин барыта эмиэ көстөн ааһар диэн саныыбын. Аннык Ити өрүү туорааһына хаттар сакральнай баҕайытык этэр кини. Атын эйгэҕэ барбытын этэр. Уонна саха туох баар били итэҕэлин, сүмэтин илдьэ кэлбитин наһаа үчүгүйдүк этэр дии. Умса бырах сахабын, титтэнэри бырах сахабын диэн. Оннук ол үгэһи илдьэ кэллим диир. Кэллим диэн. Онно олох манна олохсута кэллим диир. Ону Таатта литература биһигэ буолар диэн өйдөбүлү итини итиннэ эмиэ этэр. Хас эмэ хаттыгастаах айымньы буоллаҕа дии. Хас эмэ кэмэ. Сиппитэ буола төһөлөөх үчүгэй буолуо этэй? Оннук. Уонна бүтэһигэр ол утарсыбыт дьоннорун кытта эйэлэһиннэрэн кэбиһиитэ ити саха литературатын түмэн кэбистэ оччотооҕу мөккүөрдэри барытын саба тарыйан күүһүнэн бэйэтин күүстээх санаатынан сүрүнэн ити союз тэрийэн биир барыларын саба баттаан түмэн биир суолга киллэрэн баран репрессиялэннэҕэ дии. Оннук ээ. Сөп, чэ биһиги кылгастык итинник прозатын ырытыстыбыт. Аны оттон Платон Алексеевичпыт бу саха норуотугар хаамай улахан өҥөнү хаалларбыта ити улахан классическай олоҥхобутун Дьулуруйа Ньургун Боотуру олох үс сыл иһигэр эрэ икки сылтан тахха этэ дуу эрэ суруйан кэбиспитэ бу олох кырдьык этэргэ дылы киһи сүгүрүйүөн сүгүрүйэр үлэтэ буоллаҕа дии. Биһигини аан дойдуга таһаарда сахалары арыйда. Хобу манна биһи туох баар итэҕэлбит, туох баар сиэрбит-туоммут бүүс-бүтүннүү манна киирэ сылдьар. Ону кини бэйэтэ бэл диэтэр бу олоҥхотун тугун арыйаары «Якутская сказка олоҥхо» диэн адьахайдаах научнай курдук үлэни хоруйбута дии бу манна туох баар итэҕэлин ол айыыларын таҥараларын туохтарын үксүн бартын быһааран хотоорон сүрдээх үчүгэй үлэни хоруйбута итиннэ. Ол сүрдээх кылгас кэмҥэ хоруйбут эмиэ ыксаабыт курдук Төбөтүгэр баары хурукка эрэ түһэрбит курдук. Оннук. Ону буоллаҕына чээн билигин бу олоҥхоттон кыратык кэпсии түһэҕин. Билиҥҥи ыччат хайдах ылынарый бу олоҥхону диэммин ыйытыахпын баҕарабын. Холобур, биһиги чэ өйдүөхпүтүн сөп оо олоҥхобут диэммит туох эрэ күндү чөмчүүк курдук син биир саныыбыт. Онтон биһиги ыччаппыт билигин бу олоҥхону хайдах ылынарый? Оттон олоҥхо биһиэхэ иккистээн тыыннанан киириитэ билигин тылбыт, культурабыт ити массовай культура глобализация кэмигэр суураллаары гынар кэмигэр үөс тулааһын буолар олоҥхо киирэн. Онон билигин холобур олоҥхону араас өттүттэн көрөн хороҕор искусственнай доһоҕустук ыччаттарга күүспүтүнэн иҥэрэ сатыырбыт холобур искусство араас көрүҥнэрин киинэ буоллун, анимация буоллун, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство, комикс буоллун, инник араас ньымалар нөҥүө араастаан тилэри тардан үйэтитэрбит, саҥа хуоллары көрдүүр көрдүүрбүт барыта ити биһиги бөҕөргөтөр диэн саныыбын. Тоҕо этэххэ мин өйдөбүлбэр олоҥхо диэн биһиги өйбүт-санаабыт краеугольный камень буолар саха кутун-сүрүн менталитетын түмэн илдьэ сылдьар. Иккиһинэн буоллаҕыттан сахалар түҥ былыргы билиибит барыта миэннэ сөҥөн сыттаҕа дии. Ол иһин ити саха историятын үөрэппит тоҕуон сыллар кэннэ ханнык даҕаны рамкаҕа хааттарбат чинчийээччилэр тус көрүүлэринэн үөрэппит дьоннор сүрдээх үчүгэй сонун этиилэри оҥорон хаалларбыттара. Дьэ, холобур, ити биһи биир дойдулаахпыт философия наукатын кандидата Акулина Серафимовна Попова олоҥхону ырытыыта, кини физика, математика өйдөбүллэрин булан таһаарыыта, бөлүһүөктүү символлары көрүүтэ буоллун. Ити Василий Маевич Никифоров институкка өр кэмгэллээбит эмиэ филология наукатын кандидата олоҥхоттон былыргы түүрдэр историческай личностарын, былыргы түүр государствотыгар баар чыыннар, хааннар ааттарын булан таһааран ырытыыта буоллун. Авсентий Ильич Эверстов диэн боҕайахаллааҕы өлбүт саастаах чинчийээччи эми бу олоҥхоттон историческай түгэннэри булан, сахалар былыргы өбүгэлэрин булан таһааран ырытыыта буоллун. Ити барыта бу саха олоҥхоҕо сүрдээх дириҥин уонна киһи онтон тугу баҕарар сахаҕа сыһыаннааҕы булан таһаарар кыахтааҕын көрдөрөр. Үгүс тирэх буолар айымньылар үксүгэр Ойуунускай өрүппүт Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун оттон кини 30 суол олоҥхоттон таллым диэн этэр уонна ол кэмҥэ кини ол кэмнээҕи кини кэминээҕи чулуу олоҥхоһуттартан кимнээҕи кытта алтыһан кимнээхтэн туохха үөрэммитин эмиэ ити киирии тылыгар этэн аһартыыр дии. Онньугунан бу Ойуунускай саха Библияттан өр кэмҥэ түмүллэн оҥоһуллубут сүүмэрдэнэн оҥоһуллубут буоллаҕына Платон Алексеевич соҕотоҕун бу саха эталоннай эталон буолар олоҥхотун оҥорон таһаарар. Ол ону ити Семен Петрович Данилов сөпкө өйдөөн тылбаас улахан маастарын булан тылбаастаппыта уонна онно консультант уонна тылбастрочник оҥорооччу быһыытынан оччотооҕу бастыҥ учуонайдары суруйааччылары түмэн бүтүн бөлөҕү үлэлэппитэ бу олоҥхобут ЮНЕСКО шедевра буолбутугар тирэх буолбутугар сүрүн тирэх буолбута диэн ылынабын өйдүүбүн оннуттан саха өйүн санаатын тылбаастыыр сүрдээх уустук ээ Оннук оннук. Уонна ордук поэтическай, эпическай айымньыларга символларын, тэтимин биэрии кыллыбатын кэриэтэ. Оннук. Европейскай тылларының. Арай ити баҕар түүр тыллаах омуктарының хаттара эргитэн урбатан таһаарыахха эбит ол. Оннук хайысха биһиэхэ билигин үлэ бара илик буоллаҕа дии. Онтон бу Державин ити тылбааһа баар буолан ити шедевр буолуутугар ол тирэх буолбут. Онтон атын көннөрү олоҥхоһуттар олоҥхолоро суруллубутун тылбаастанан мыта ол ситэ олоҥхобутун арыйыы суоҕа этэ диэн саныыбын. Онон уонна ити Ойуунускай айар үлэһит быһыытынан киэҥ толкуйдаах буолан олоҥхону эмиэ саха культуратын, искусствотын тирэҕэ оҥороору жанр быһыытынан үөскэтээри ити холобур Кыһыл ойуун олоҥхо тойук диир, сүүс сыллаах улуу былаанын саҥа кэм олоҥхото диэн ааттыыр. Ити кэмҥэ ол саха интеллигенцията барытыгар токуйдур. Холобур, ол ити Асклепидот Рязанскайдаах Ленин суруйар журналларыгар эмиэ биир публицистиканы саҥа олоҥхо диэн эппиттэрэ баар ити ол роман оруоһун ааптарыстыбата диэн суруллаха диэн сөкүн онно. Онтон ким буоллаҕына Алтан Сарын Омоҕой Эллэй икки диэн пьесатын эмиэ олоҥхо диэн ааттыыр Биһиэхэ да билигин этэргэ дылы олоҥхолоох буоламмыт хайдара норуот көмүскэллээх, тирэхтээх курдук дии саныыбын. Ааһа. Оннуттан Платон Алексеевич оҥорбута, айбыта наһаа элбэх. Ону бүгүн биһиги кыайан барытын бүтэрэр кыахпыт суох. Холобурга биһиги көрөөччүлэрбит сэҥээрэр, өссө тугу эрэ истиэхтэрин баҕарар буоллахтарына бу каналга үчүгүйдүк суруттарын, онно тугу хайыаххытын, өссө туох туһунан истиэххитин баҕараргытын суруйун. Гаврильевич дьэ билигин түмүктүүр тылгын уонна эн поэт буолаҕын, онон араата биир эмэ хоһоону ааҕыан диэн саныыбын. Айар үлэбэр ити ааттаабыт дьоннорум хайтара бары ханан эрэ киирэн хабыдыаллаан олоҕу, литератураны, дьону-сэргэни, обществоны өйдүүрбэр араас кэмҥэ араас санаалары саҕан биэрбиттэрэ, биэрэ даҕаны сылдьаллар диэн саныыбын. Оннуттан холобур бу Өксөкүлээх Алексей Финовинын балачча ырытан бараммын ити кини бу саха саҥа культуратын үөскэппитэ уонна төрүт үгэскэ тирэҕирбитэ диэн санааттан иэс баайыыта Өксөкүлээх Өлөксөй уонна Дьүлэй Бүөкээн икки диэн улахан поэматыгын хоһоон суруйбутум. Оннуттан үрдээҕин дьон-сэргэ ылыммыта диэн саныыбын. Холобур, норуот артыыһа Герасим Васильев бэйэтэ сэргээн хоһооммун ааҕан запись оҥорон дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ тарҕата сылдьыбыппыт. Оннуттан Алампа туһунан буоллаҕына бу кинини духовнай лидер диэн өйдөбүллээн Алампа саха саарына диэн статья суруйбутум. Ону кинини үс өттүттэн айар үлэтин, общественнай үлэтин уонна бу салайааччы быһыытынан үс өрүттээн Боотур, Ойуун уонна Сэһэн диэн таһымнарынан көрөн ырыппытым. Онтон Николай Денисович Нестроевка буоллаҕына общественно-политическай биографиятын оҥорон, ыстатыйа оҥорон суруйбутум. Уонна оттон быйыл Чолбон сурунаалга биллиилээх суруйааччылар биографияларынан биографиятын суруйдум. Платон Алексеевичка оттон Ульяна Васильевна эйигин кытта экспедициянан Сибиир куораттарынан Иркутскайынан, Омскайынан, Томскайынан сылдьан Ойуунускай Сибириата диэн ыстатыйа суруйбутум. Оннуттан кинини бу Саха государственноһын төрүттээччи быһыытынан эмиэ хас даҕаны ыстатыйалары суруйан турабын. Онуттан бу кэпсэппит дьоммутун иһин араас өттүттэн көрөн, араас кэмҥэ үөрэтэн үөрэттим, сырдаттым. Онтон билигин даҕаны ол баран иһэр диэн сыаналыыбын. Онуттан биир өттүнэн мин Тааттаттан төрүттээх айар киһи суруйааччы быһыытынан кинилэргэ сүгүрүйбэтим табыллыбат. Кинилэр оҥорбут таһымнарыгар дьулуһуу мин айар үлэһит быһыытынан үлэ үлэбэр хамнаспар чолбон сулус буолар ирдэбилим буоллаҕа. Оннуттан бу Алампа төрүттээбит Ойуунускай редактордаспыт Чолбон сурунаалыгар үлэлии сылдьарым эмиэ биирэтин эппиэтинэс биэрэр. Оннуттан бу Илин сурунаал иһитиннэрэр көрдөрөр ханаалын көрөөччүлэригэр Таатта тыына диэн ааттаах хоһооммун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Таҥараҕа тиксибиттии, айыы сыдьаайынан туолабын, Таатта талба да тыл тас биэрэбин, таала уган чочуумча тура түһэбин. Ааспыт дуораан уонна аныгы күлүүн алтыһыннаран, алгыс өрө көтөҕөр тылларын аргыыйдык ботугураан, Алампа, Өксөкүлээх, Ойуунускай албан ааттарын сататыылыгар сайа оҕустаран иитиллэбин. Урааҥхай саха уйгутун түстүүр, улуулары уонна дьулуулары уһаарар сүдү, сүҥкэн сүрдээх таатта. Уҥуоргу кытылын булбакка, уһуннук да мунаахсыйабын. Талыыта киирбит дьахтар таабырыннаах хараахтарыныы сандаарар Таатта урсунун одуулаабын, талахтар быыстарынан сыдьаайар тыҥ хатыытын таҥара бэлэҕэр холооммун уруйдуу көрсөбүн. Махтал, Гаврил Гаврильевич. Бу Гаврил Гаврильевич курдук киэҥ билиилээх, онно биһиги литературабытын историятын түгэҕиттэн билэр, маннык эдэрчи киһилээхпит биһиэхэ сахаларга наһаа үчүгэй эмиэ биир дьолбут, ситиһиибит диэхпин баҕарабын. Уонна эйиэхэ махтанан тураммын, Гаврил Гаврильевич суруйун, суруттарын, онно аныгы көрсүөххэ диэри.